kita setup temperatur, ada low, ada medium, ada high. Kita pakai yang medium. Oke, kita kembalikan. Kita setup favorit. Ya, di sini ada macam-macam, espresso, kopi, cappuccino, latte, hot water, hot milk. Tinggal kita cek espresso. Kita mau banyaknya berapa mili? 30 mili sudah mentok, kita naikkan 40 mili, 50 mili. Cukup dengan 30 mili saja. Oke. Kopi paling tinggi 100 mili. Kalau kita ingin mengurangkan sampai 80 mili, menambahkan sampai 100 sampai 250 mili. Kita set di 100 mili. Oke. Cappuccino. Di sini ada banyaknya kopi dan banyaknya susu. Kita set di 60 mili. Untuk susunya kita set di 30 mili. Oke. Latte. Di sini ada banyaknya kopi, kadar air 60% dan susu kita setting. Oke. 70, kita set di 70, airnya kita set di 60, kita set di 30. Oke. Nah, ini hot water, banyaknya berapa, tinggal kita kurangin saja. Oke. Hot milk sama. Kita pencet. Oke, kita taruh di 100. Oke, kita balikin. Kalau ingin pembersihan, cat clean, cat oke. Oke. Oke.